Chciałabym zaprezentować kolejny film o tematyce łemkowskiej pod tytułem Łańcuch ludzkich wspomnień. Bohaterem tego filmu jest dawny mieszkaniec wsi Florynka. Nie podniesie głowy jak każdy łemko. Będzie patrzył w ziemię. Uśmiechnie się jakby do siebie i pójdzie rozkołysanym krokiem przez łany jęczmienia i owsa. Nie podniesie głowy jak każdy łemko. Będzie patrzył w ziemię. Uśmiechnie się jakby do siebie i pójdzie rozkołysanym krokiem przez łany jęczmienia i owsa. Po wsisku znajdzie osę, kującą dłonią pogładzi dziadek głowy i rankiem na nowo obejdzie rolę. I rankiem na nowo obejdzie rolę. I rankiem na nowo obejdzie rolę. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Слава Иисусу Христу! Духового єднання святом лемківської культури. Не є воно маніфестацією політичною, але є маніфестацією нашої обецності, наших придбань чи взагалі нашого існіння. 53 роки тому децизіям тодішньої влади адміністративно-політичної були ми сказані на винародовіння асиміляцію за міри неприязної нам, нелюдської, негуманітарної політики почасти удалися. Бо тисячі наших синів, дочок забили свою мову, свої звичаї, не знають своїх корені, ба сталися інше духово, людьми о інше ментальності, інше духовості. Але не загинулись ми, не розпинулись мися в морі більшості, існіємо. Приносимо надію. Як то ще стало, що ви сте то, хто ту пам'ятку то зробили, дорогенькі? Ну так, бачу вас прошу. Капличка зостала збудована з нагоди нашого приїзду до Михайлова, з нагоди 50 літ, як ми тут приїхали, в двох цілях. Перша ціль то була така, щоб подякувати Господу Богу, що ми пережили, що ми тут рік 47 пережили, а друга, щоб віддати честь тим швидким нашим, котрі не дождалися 50-ліття, і щоб їм віддати честь, є то та капличка збудувана. Це мого 50 років. Так. 50 років. Там є напис 50 літ тому тут ми приїхали. Ну він не є так взятий собі з повітря,
To jest z mojego wiersza. No a może byście powili. No ja znam cię. No a jak? No to jak byście napisali, wszystkie łemki piszą wersy. Tak. Bo są poety, maliary, na całym świecie są znani. No to powiedzcie tej wersy. No ale żeby się mi nie pomylało. A więc tak to wersz mniejszy, bilszy wygląda. 50 lat temu wygnali nas z domu. 50 lat temu tu jsme приїхали. Мали jsme зникнути, мали jsme щезнути. Господь не допустив, щоб jsme пропали. І за то моєму, Господу нашому, щиро дякуємо, щиро ся молимо, то ту невеличку святиню капличку в день 50-ліття в дари приносимо. Та горка припомина нашу лемковину. А до Флоринки, коли сте були по Флоринці? Ну, 10 років тому я був. Ну, і так акуратні ще стало, що дали ми намалювати на хоругов, дали ми намалювати Воскресіння Лазарія. Лазарія, ну важно. Ну, і правда є така, що ми як ту приїхали до Михайлова, то ми на якийсь момент і вмерли. Бояли ми ще. Сам, зараз вже трудно повісти, чого ми, але бояли ми. Так. І так якось, якби ми вмерли. Але за нами приїхав отець Бігун. І він повідав, ви ще свого не бійте. Книжка є свого не бійте, він нам додав силу. А Воскресіння Лазарія, то по-моєму, вже ми пробудилися до сну, так до Вазар, по якійсь часі. Ще їм хотів повісти про сходи. О, то є дорога. Кам'яниста дорога Лемків. Так. Ну так і символічно вона є. Ну, може почислити на кілька частин вона є поділена. На п'ять. І вона символізує, ну, кожне 10 літня нашого ту Михайлові побиту. Вона найприкріше, то є власні, то перше, так найбарше похиле. Там останнє то вже таке. Все ліпше, все ліпше. То останнє десятиліття вже таке є. Що то за знімки? То що це з Флоринки знімки зроблені? А то є хата моя родинна у Флоренції. Хата мого тата. І так, побудував три віллі нові, але мені повідав, що в тій хаупі буде аж до смерті. Ну, що він ще значить, не буде до тих нових віллі, тільки дав дітям. І коли пан буде в Флоренції, щоб завжди пан стомпив. Ну, то... А коли сте перший раз приїхали до Флоринки по виїзді? І пішовимося напити води, і як газда увидів сльози в моїх очах та повідав, а ви ще хіба з того дому, з тієї хаупи? А я повідав так, з тієї хаупи. Ну то він каже до своєї жени, Маришка, смаж яєчніце. Шани часто смарами, мали низка
zaczyna się Florynka. Właśnie jedziemy do Florynki od strony Olan. Część Florynki, która tutaj była, nazywała się Pod Polanami. Mieszkał tu nasz wujek Habura Józek, Jacko Wysłocki. A po prawej stronie Góra Kiczera. Dom, który znajduje się naprzeciwko nas, zamieszkały był przez Wania Haburę. Po tej stronie stał dom krawca, słynnego krawca we Florynce. Tędy prowadziła drogę na szklarkę. W tym zielonym domu mieszkał Wasyl Łuczkowiec, sąsiad twój, Ania. No. Ta część Florynki nazywała się Kochanówka, od nazwiska Kochan. Zachowała się jeszcze stara chata. Przed nami widać piękną górę Chełm. Tutaj w tym domu mieszkali Haburowie, którzy teraz w Nowej Soli. Haburowie bogaci we Florynce. O, tutaj dom Grysiów, który mieszka w Michałowie. Tutaj mieszkał nauczyciel. Po lewej stronie mieszkał nauczyciel, pan Jancur. Składamy wam życzenia świąteczne, bo wyście nam przysłali, a myśmy sami przyjechali. Nie chcecie do nas przyjechać, no to byśmy do was przyjechali. Tak, jeszcze dawno nie byli. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Wejdźcie do domu chwilę. Do domu. Co my, we? Córka? Ja jestem. Swatową tej pani. Swatową, no. Pani? Ja jestem córką. Córko, tak. Witam serdecznie. Ale gdzie pan mieszkał? Tu w tym domu mieszkał pan? Tu się urodziłem, znaczy się. Aha. Dzień dobry. Dzień dobry. Witam serdecznie. To córka. Dzień dobry, córka. Dzień dobry. Ja nie wiem, ja chyba tak chyba troszkę pamiętam, jak pan z młodzieżą przyjeżdżał, tak? Tak. No, właśnie. Już teraz nie przyjeżdżam, bo już nie pracuję. Ale... Wejdźcie do domu, wejdźcie do domu. Ale na ciebie była mało, proszę to. Proszę wejść. Taki skromny upominek, no. Ale wejdź do domu, proszę wejść. My będziemy swoją drożdżówkę dawać. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę. Piękna jesteś kobieta. Proszę tu się cieszyć. Chyba 5 lat temu. Tak, tak, tak. Wszystko drogie. No ja akurat nie wiem, w tym pokoju urodziłem. Przed 65 laty, no to... Wybaczcie, jestem troszeczkę wzruszony, że akurat nie znajduję się w domu, gdzie się urodziłem. Przed 65 laty. To też
też jest dom, w którym ja się urodziłam, także mamy te same... Szczęśliwy dom do urodzin, bo było sześcioro nas. Nas było pięcioro, ale troje zmarło i tam właśnie na starym cmentarzu zostali pochowani, ale w czasie wojny tam kopano okopy, akuratnie ten okop natrafił na te mogiły i zostali stamtąd wyrzuceni. A potem nie wiadomo, gdzie tam grób był. Było nas pięcioro, a obecnie to tylko siostra i ja jesteśmy tam. A gdzie państwo mieszkacie teraz? W Michałowie? No my mieszkamy w Michałowie i ja jestem znany jako Michał z Michałowa. A jako, że był Zbyszko z Bogdańca, prawda, Jan? Ja kiedyś czytałam artykuł o Michałowie i taką książeczkę, broszurkę małą była wydana o Michałowie właśnie. I tam pisało, że dokładnie tak ułożone są przysiłki i regiony w tej, czyli nazwy tych przysiłków w tej wsi, jak na Florynce było. Że jest Kiszera, jakieś stópy tam są, że kościoły, że się sobie budowali taki sam, w takim samym stylu, jak my tutaj mamy, że idęto otworzyliście Florynkę tam w Michałowie. To znaczy, tutaj przysłałem Państwu naszą cerkiew zbudowaną. Dziękuję uprzejmie, że Państwo mi z kościoła floryckiego tak przysłali. Bardzo mi miło. No, zbudowaliśmy tam kapliczkę na moim polu, na moim terenie. No i oprócz tego usypałem górki i pomiędzy górkami na razie tylko podżurawiec. To znaczy żurawiec to jest ta górka malutka taka, tak, nie? Tak, no, teraz tam, żurawką tam na przykład. Tośmy ustawili z żoną ile tam? 30 chatek. A pan mieszka w jakim przysiłku tam, Michałowie? Ja mieszkam jak się nazywa? W centrum. Tak i tutaj. Tak samo sobie pan wyjął miejsce jak i tutaj. No, a kurejówka tam jest, takie tam siakie u was. A w Michałowie działa ten zespół Kiszera? To nie w Michałowie. Zespół jest, zespół działa w Legnicy. Bo był kilka razy w Krynicy na występach zespół Kiszera i właśnie myślałam, że to jest z Michałowa. A no to znaczy z Michałowa. Z uczestnikami tego zespołu są też młodzi z Michałowa. Tak, no ale jako zespół to działa w Legnicy. Aha, w Legnicy. A my mieszkamy tam, gdzie dawniej Merena mieszkał. A Stefan Merena czy który? No ja już nie wiem. A no to... Na Wieńczarkach to jest. Na Wieńczarkach. Na Wieńczarkach. Tak. Tam do Wieńczarów. To tam moja ciotka. Ciotka... Też tam przyjeżdżali, robimy sobie zdjęcia, to bo ja mam to mamę. Znaczy oni, moje kuzynie. Moja ciotka tam wyszła za mąż. A jeśli tam gdzie Merena, no to tam wyszła za mąż. No mieli 7 swoich, on miał jeszcze 2 z poprzednią żoną. Ich było 2 i 5 było jeszcze takich, to siostra, to brat, wiecie, no to razem było gdzieś 15 czy ponad 15 osób. No. A państwa rodzice to tu mieli jakąś funkcję tutaj w tej wsi? Jak sprawowali, kastrowali? A to znaczy mój ojciec był... Bo dlatego, wie pan, czego się pytam, dlatego, że ja tu pamiętam, że nasz dom, to jak ja byłam mała, to był taki najbardziej elegancki w tej miejscowości naszej, a wszystkie to takie były kryte dachy, szczechą dachy i takie były, wie pan, dawniejszy styl miał. Natomiast ten dom był jeden taki, wie pan, z to na tamtej było tu bez ma wszystkie domy. Tak sobie myślałam, że ktoś tu musiał mieszkać, jakiś dostojnik chyba wiejski. To znaczy nie dostojnik, tylko że było nas trochę mniej niż innych. Aha. Więc można jakoś było sobie, no miał ojciec sporo lasu swojego i powiedzmy tak sobie zbudował w 1931 roku, tu gdzieś napis właśnie jest. 1931. Lasy są tu wszystkie upaństwowione, my nie mamy lasu. No wiem, ja słyszałem o tym. Tak. Bo już niedużo takich domów się zostało u nas jak nasz. No to właśnie pan... Bo dziadki nie chcą przyjść do dzieci, póki, tylko chcą mieszkać w swoim domu. Póki ja będę żył, to jeszcze ten dom będzie stał. A potem nie robią co chcą. No właśnie. Tak mi powiedział. Ale mają nabudowanych swoich domów, każdy ma swój. Dziadek się do żadnego innego domu nie chce przenieść, tylko chce na swoim siedzieć.
No i dobrze. Ale jest... podreperowuje, aż się mu to zawali. Wczoraj we Florence to mają dom, a ta w Kronicy to też tam ma kupiony jakiś tam. Na te święta dużo radości, pomyślności. Najgorsze wszystkiego, to jest to, że może być najlepsze w tym naszym wspólnym domu, żebyśmy się mogli jeszcze zobaczyć. Dziękuję uprzejmie. Na zdrowie. No to daję Wam Boże zdrowie. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt życzę. Dziękuję bardzo, że tak wyjechaliśmy niespodziewanie. Zresztą zastanawialiśmy się, czy uprzedzić, czy nie. Nie, my tu zawsze przyjmujemy, nie ma. Ale święta to wszystkim Wam życzę. Zdrowia przede wszystkim, to, żeby was Pan Bóg zdrowia najbardziej. Jak oni tak chcą posiedzieć, to my pojedziemy. Może kiedyś przyjedziemy do Florynki tam na zachód. To znaczy tak, ja czekam, właśnie Pan obiecał kiedyś i nie spełnił. Ja bym tak przeleciał. I nie spełnił właśnie obietnicy, nie spełnił Pan. Noga mnie dość dokucała, także musiałem różnie chodzić, musiałem wymienić to. A jak noga była dobra, to nie było czasu, bo dużo robiłem. No pamiętam, dwie płyty dostał takie pocztówki z nagrania. Ludzie, ja pasałem krowy na Kiczerze i tam właśnie... My też tam mamy pole. Też? I z Kiczery widać było, no, prawie całą, że całą Florynkę. No i wydawało mi się, że tylko mi brakuje skrzydełek, żebym do domu sobie poleciał. Właśnie słyszałam, że pan przyjeżdża do nas, natomiast pan również trafił na ziemię, która kiedyś była ojczyzną innych znowu narodowości i pan też podobno podejmuje i gości znowu innych. Także ten łańcuch jakoś tak tych ojczyzn różnych i tych ludzkich losów jest połączony. No akurat nie tak się zdarza, że zdarzało, że dość często przyjeżdżał do nas gospodarz. Teraz już nie żyje, ale jeszcze jego córka przyjeżdża. No my jak możemy, tak ich ugościmy, chociaż nie umiemy rozmawiać po niemiecku, ale zawsze coś tam jakoś się porozumieć możemy. No w każdym razie oni zadowoleni są, że my troszeczkę może inaczej jak inni, bo są ludzie tacy, którzy nie bardzo sobie życzą, żeby tamci przyjeżdżali w odwiedziny. Tak samo jak i powiedzmy na pewno tutaj na tych ziemiach są też tacy, co też sobie by nie życzyli. A Państwo akurat nie są, powiedziałbym, inni, gościnni. Piękne motywy. To jest piękne. U nas kolejna moja córka. W zeszłym roku przysłałem taką pocztówkę. A to też były moje właśnie, tak, moje roboty, ja zrobiłem kilkanaście takich pocztówek i wysyłałem na święta właśnie, już nie te kupowane. I na swoje. I, no, takie. I myślę sobie, chociaż to sobie święta wielkanocne, ale też szopkę ja zrobiłem. Tak, otrzymałam wszystko, dziękuję bardzo. No i potemście się zrewanżowali, że z kościoła tam fotografie piękne. No, ze cmentarza kaplica i z kościółka. No to najpierw chodźmy do... To Pani Mario, dziękujemy. Dziękujemy za szczęśliwej podróży. No, to my dziękujemy. No, zapraszamy do nas. Jak wy starzy nie możecie, to młodzi. Kiedyś się może wybierzemy. No, do widzenia. To ja dziękuję też. Do widzenia. No, do widzenia. Cześć. Do widzenia panu. No. Dziękujemy za przyjęcie. W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amen.
Отче наш, іже єси на небесих, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесих і на землі. Хліб наш насушний даш нам днесь. Вагу. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ten kawałek drogi nazywał się Gielowym Horbem. A mówiono, że na Gielowym Horbi Honczar Horci Treple. Co to znaczy? No taki garcarz szedł i wołał: garki drotować, garki drotować. I gdzieś się tu potknął. A już taki zdrutowany niósł, no i tak całkowicie go roztrepał, czyli zniszczył. No i dlatego ludzie to słyszeli, potem się zaczęli tak niby naśmiewać, że tu na Gielowym Horbi Honczar Horci Treple. Ja tu zamieszkała. Pani od dawna? Od dawna, od młodych lat. Od młodych lat? No to jak, przepraszam? Tata mnie poznaje chyba. To przepraszam, to jak się pani nazywała? Cisło. Cisło, a no to wiem, że... A to pani pozostała tutaj? Tak. No, aha. No ale już pani nie pamięta, że Romaniakowie tutaj mieszkali, Gojdyczowie. Pamiętam, Gojdycz mi zęby rwał. No właśnie. Proszę bardzo. Nie. A to mój dziadek właśnie, Gojdycz. No. Kiedyś... W nocy szła do niego, co mi zęby rwał. Ja też Polka. No. Z pogranicza. To musiał być jakiś powód zainteresowania. Tylko, że człowiek tu wychowany, od małego dziecka i ten język pojął i mi nie robi różnicy, czy ruskie, czy polskie. No. Bez różnicy mi jest. W sąsiedztwie pewno dzieci były, no, razem, rozmawiały. Zawsze z dziećmi się bawiło. I takie buty z cholewami. Tego dobrego, no. A co złe, to nie my. Proszę bardzo. Budźcie zdrowi. Budźcie zdrowi. Chowajcie się do chory hołołom. Dobry, temu tak samo zrób. Do widzenia. Dziękujemy panu. Ja też bardzo dziękuję, że miałam okazję zobaczenia różnych miejsc, których dawno już nie odwiedzałam. Też dawno, tak? Ale to jest 20 lat temu byłam w tym miejscu. Patrzył w ziemię. Uśmiechnie się jakby do siebie i pójdzie rozkołysanym krokiem przez łany mienia i owca. Nie podniesie głowy jak każdy łęko. Będzie patrzył w ziemię. Uśmiechnie się jakby do siebie i
pójdzie rozkołysanym krokiem, ze zła nie czmienia i obca.